Leon Konkol z Miechucina, Gdyni i Banina. Z Miechucena do Bydowuny i Niściony Gdyni. Leon Konkol urodził się 9 kwietnia 1911 roku w Miechucinie koło Chmielna. Po ojcu miał korzenie w Sianowie. Pamięta wydarzenia z I wojny światowej, w czasie której zaczął uczęszczać do szkoły. W Kartuzach zaczął naukę zawodu rzeźnika, krótko praktykował w zakładzie Dunajskiego w Chmielnie. W 1925 roku poszedł do Gdyni zdobyć kwalifikację masaża. Z tym miastem związał niemal całe życie. Zamieszkał w Wielkim Kacku. Miał żonę Bernadetę z okolic Sulęczyna, z którą miał 3 dzieci. Syn już nie żyje, a 2 córki wyemigrowały do Niemiec. Żona wcześniej zmarła. Potem poślubił Martę. W ostatnich latach życia zamieszkał w Baninie w domu Bogumiły Magerian. Zmarł 30 marca 2020 roku w wieku 109 lat. Był najstarszym mieszkańcem Pomorza, jednym z najstarszych w dziejach. Pochowany jest w Gdyni Witaminie wraz z pierwszą żoną. Rozmowa została przeprowadzona w 2019 roku. Jest urodził 9 kwietnia 1911 roku. Jak so pierwszy wojna skończyła, ty miał 7 lat. Mój ojciec Józef był cały czas na wojnie, przy kłeniach. Miał długą szablo. Meble małe, a doma nie było komu robić. Tej niemiecki wojsko dywało tych kwezaków do roboty. Mama miała takich 2, to oni pomagali nama w domu. Oni dostawali z wojska te suchare. To było dobre. Matka była Łytylia. Ona ten myl w Miechuce nie dostała za brytko. I ojciec to był Baranowści. Mój ojciec pochodził z Młyńska kule Sionowa. Mojego ojca siostra miazieniał Jana Skrzepkłewścigłe, który przed wojną był wójto w Sionowie. Jeden ich syn spyty z drągów i so zabił. Reno go nalezł w zypule nieziewygłe. Za Niemca był warnung w szkole. To dało płyżace wiele razy. Je pamiętam do dzisiejszego dnia wiele po niemiecku. Ciasto jest nie mogła zary domysłeć, ale jemu skończony 108 lat. Ale później siedł do poleści szkoły do Miechucyna do 14 lat. W 1920 roku była i poleści szkolne. Mamogle dobrze tej po kasiepsku i niemiecku, a tej masałyciele po polsku. Po tej wojnie było u nas bardzo ciężko doma. Ale ojciec był fest gospodarz. On nas budził 5 rano i musieli iść do roboty, a do kłestwa myślę do Chmielna. Książa mieli tej majątci. Ledze musieli na nich robić za darmo. Je tego nie pochwylił. U nas było 5 knypów. Je był wystrzydny. Do 16 lat je był doma. Je tej siedł w Łódźbo do Gdyni. Je se uczył za fliśra na Starowieści. Na ulicy Władysława tej jeś rosło zietu. Wsiądze było kłenie majachuny. Były bluz z pieskłewy drodzi. Tyle nas jąto jańści i Władysława był flaster. Cegłę wnęcias na ramionach nosele, a cis wiozle kłeniama. W tych latach je darch mieszkał, a robił w Gdyni. Ma iść tej gydele po kasiepsku, ale tej so należał juful insich. Tej to i szło bardziej po polsku. Kasiebi śle tej bardziej na strono. W Porce nie było jeść tak wiele. Była 3 wieldzie statci, batory, kwestuszko, reszta to były kutre kasiepścich rebyków. I egzamin flysierści zdawał Wojtasika. On pochodził z Nakła. Od 1925 roku on był w Gdyni. Na Starowieści miał swój skłyt, dredzi miał w Chylonii. Po drugiej stronie Starowieści miał też swój skłyt England z Wejrowa. Tej było wszystko robione ręcznie, nie było żadnych maszynów. I szedł w 1931 roku do wojska. I trafił do 64. pułku piechoty do Gradzunza. Tam je był 18 miesięcy. Najstarszy brat Bernard też tam służył, dredzi Jan był przy Łyłanach. Płemie był jeś Józef, ale je nie wiem, gdzie on był w wojsku. A ten 5. Franc był na Chyli, jaś do czasu, jak wybuchła wojna. On trafił do lagry w Sztutowie. U nas było jeś 2 dziewczęta. W latach 30. Baro stracił pieniądz. Ty jeś za kawalera so kupił budynek w Wielkim Kacku. W 1934 roku tata zdjął gospodarka najstarszemu braty. W tych latach jeś było wiele cipników.
Chłedzele jaś ze swoich domycech strun, jaś od Sarakwejci nosele w cipkach owinięty w kłuse jaja, a śpiek nas przedyś. Ty mój tata z najstarszym brato kupile autu. Oni nim jezdele i handlewele. I bleży wojnę, ty oni mieli i 2 autua. Jedno jechało do Gdyńska, a jednym jachale do Warszawy i Lwowa. Oni wiele handlewele z Ziedama. Je znają Lwów, bo je tam był 3 razy z brata jachuny przed wojną. My jachale 8 godzin do Warszawy, a z Warszawy do Lwowa 9. On tam jeździł co tydzień. W 1938 roku my z brata odemkle krum w Chyli. My tam prowadzili przez rok czasy interes, miażdy wojnę. W 1939 roku wybuchła wojna. Je był zacygnięty do polskiego wojska, je wnet trafił do Niewele i cierpił głód. Ale później oni nas wypuścili i je wrócił do Gdyni. Nasich zmiechuce na wynekele wojnie. Tam so wniósł trojhender, a później tego Niemca wzole na wojna i on zginął. Leta Niemka nie była lechy nasima. W 1943 roku je so łezienił i ty je zamieszkał w Gdyni na stały. Moja białka była od Seleczna, od Grzonów. Oni też mieszkali w Gdyni. I Wejc w 1928 roku sprowadził się do Gdyni. On furmanił. Miał stare kłenie. On dobrze gospodarzył. W tym czasie oni przemusiwali do podpisania lista. Ty je wziął Eingedeutscht. Oni mnie chcieli zaraz wziąć do wojska, ale je zaciosał krawac. I chodził do roboty na polskich sfałszowanych papierach. Rys padł deszcz. My z brato przeszli w nocy i my byli cały mokry. My mieli zanicony łydzin w trociniakły. I oni to uzdrzeli i szli do nas. Ledecht przed tym nas westrzegła moja brytka z siostrą. My zdążyli uciec. Brat szedł na błyska, ale jakoś się udało. Inny razem brata by mieli wnet tyś złapuny. Ale mu się jakoś udało do mnie uciec i tej moja białka go zaprowadza do lesnego ścierci w Sarakwejcach. On wiele ludziom pomógł. To był mój wuja. On tam so jakiś czas chłewił. Je nie chcą iść do wojska. Ty oni mieli tam w Sarakwejcach dele zastrzyk w noga. Jest bidą dojechał do Gdyni i zare do szpitala. I tam 3 miesiące siedzą. Ty mnie dele do puerty, do magazyny. Jak tam bomba spadła na torę, to powyrwało wsiedkłe, a od te wiatry to so kłytre walały. Nygłe, było pod końcu wojny. Kack strasznie łestył tej potłokły. Te fligre letały nad torama. Oni wsiądze walile. Łymy na podłyżym bomba spadła jak rysce jachle. Takie zyra so zrobiła, a pół siopę łestał rozwalony. I widzę, jak jeden zestrzelony fliger wpyt w żyko, Kaciu. Jak rysce weśle, to nie łystało w checiach nic. Było ukropno. Wsiądze było krzeć, bo oni brele te bidne dziewczęta. One so gówno smarowały, żeby ich nie chwytele. Kostali nima dył do łele, ty oni robile, co chcele. Po wojnie je to jakoś wyremontował i so nasyt wprowadził. Wojc umarł w 1956 roku. Córci mieszkają w Niemcach. Je ty nie mam nikłego, ale jedna wnuczka, syna córka je w Pomiecinie.